Welcome to Xhosa Predictors. As usually, long Dr. Class, une guest, Ukhanyile, the youngest actor ever esinazo. Baze practicing. Khanyile khawuxelela abaphulaphuli ungubani liphi ikhaya lakho? My name is Ukhanyile. I'm going to COVID. Amaxhosa wam aseMountfletcher kwaThafa into indawo igama lelawi. Ngoku into endiyithandela uyenza kukujayiva noku-actor nokucula. Why ufuna ujayiva no-actor? Ubone ntoni? Ii-dreams zam. Okay, into uthi xa usomdala ofuna uyifundela ofuna uyenza ne? Okay. Thank you very much. Lokungakho besinako namhlanje wakhanyile ufuna ufezekisa amaphupha wakhe abe sister vele TV sharp.